Ad d-neǧǧ awal, skud, skud ur nezdiɣ akal, ur nezdiɣ akal, ur nezdiɣ akal. Azul, azul merra fell-awen. Yal wa, yal wa ansi la d-ismeḥsis. Ferḥeɣ, ferḥeɣ mi n-heddreɣ yid-wen ay at lhedra s lqis. Neɣli s irebbawen-nwen, a kra zeddigen ur yumis. Acu ad d-tiniḍ a arrac s lxedma-agi i xedmen akka, lkumiti-agi tajdiṭ? Tura kumasin kan a Muḥ, ad nwali. Ini-ak tameddit i teqqarem-d lɛeslama. Atan, ad xedmen ṣṣur i Sidi Musa. Ad kemmlen akk tmeqbert-agi, la. Voilà, a Muḥ. Voilà, ma ad xedmen ayen qqaren, akken qqaren akken, ma xedmen annect-agi, ad kemmlen akk timeqbert-agi. Wagi d-ṣeddqen akkagi di Ɛelmumni, ilaq ad xedmen. Ur t-ttaǧǧan ara. Tura yiwet, yiwet kan. Voilà. Mazal. Ilaq ad xedmen, xaṭer atan ṣeddqen-t-id, nga t-id-iṣeddqen, atan yeqqel ccariɛ, yeqqel d ayen. Atan tura kan yebdan, yiwen ccher kan, atan janvier. Ifuk. Ad ten-iɛin Rebbi ad kemmlen. Voilà. Ulac akk acu ara sen-tiniḍ, lecɣal nniḍen? Nehḍer, mačči s-qqaren. Nehḍer fell-as, d-iṣadjen, mačči s-qqaren fell-as, i d-yehḍer. Voilà. Tura, ixedmen akka, voilà. Ayen cwaren akka deg ubrid-inna, ara lukan d ayen nniḍen i xedmen, ad xedmen, ad kemmlen, ayen le centre de tri-nni xir. Tura widak xedmen, wigi ṭṭaxren akka, abrid-agi xedmen-t, wigi ṭṭaxren akka, d ayen imi zemren, d ayen i d tamusni-nsen, ufan-t-id yexṣer, wigi nniḍen, atan, ma yexṣer, ad kemmlen. Tura wigi ad kemmlen ad xedmen abrid nniḍen, mačči d winna. Ma diɣen ad rnu diɣen annect-nni, d impraticable diɣen, ayen sɛa t-id-ɛawden akken abrid-nni, d impraticable. I tura, ma bɣa nḥewwes, nḥewwes. I la dic, i tagi llan akka ibelluḍ, imacinen-agi, tenwiḍ ad lḥun? Ma ur lḥun ara, mi annect-agi s wayen ṣurdi, ma ad ɛawden. Is jinin dinna ibelluḍ, neɣ ur jinin ara? Bien sûr, kan ma tettwaliḍ akken gar wayen jinin. Is la poubelle i taddart, i tyemmat n taddart, deg iberdan, deg yexxamen-nneɣ, is tjinin neɣ ur tjin ara? Ha? Amek i ilaq ad s-nexdem ihi? Ilaq ad naf ttawil lɛali, mačči kan kan de suite, ilaq ad naf ttawil une fois pour toutes. Tzemreḍ ad truḥeḍ ar ɣur-sen, ad sen-thedreḍ? Yiwwas ad nruḥ. Yiwwas ad nruḥ. Xaṭer tigi d tiktiwin, ulac win yezmir ad d-yefk tikti si taddart, d taddart-agi kan i ɣ-icerken, d taddart-agi i ɣ-icerken, i wamma mkul yiwen s uxxam-is. Yiwwas ad nruḥ. Mi ilaq ad, mačči weḥd-i, xaṭer ma weḥd-i ad ur d-ttmeḥsisen, ilaq ad yili kra n lɛibad akka am nekki, ad nemsefham ɣef lḥaǧa-nni, ad nesɛu une bonne entente gar-aneɣ, ad nruḥ ad d-ncetki ayen akka txedmem akka. Tura nutni ad msefhamen, nutni msefhamen, d ayen yelhan ara xedmen. Ur yelha ara. Amek? Xaṭi. Amek ur yelha ara? Kan yiwet lḥaǧa, tout de suite ad tt-txedmeḍ, tgerrez. 90% texṣer. Atan mazal gren-tt-id ad tt-xedmen. Mi akka i tt-id-gren akka, d ayen yelhan. Anida, la décharge-agi. Abrid la décharge ar dinna texdem, ulac d acu tjini. Ur tgerrez ara. Acu ayen, acuɣer? Ur tgerrez ara, parce que teqreb ar taddart. Izbel atan daxel taddart i yella rrac. Ilaq ad tt-ffɣen berra, berra, berra taddart, mačči dihin. Voilà. Hada ma cettin. A Muḥ, a Muḥ. Ruḥen ɛussen deg uzaɣar, rraci. Yeɛni ur tukiḍ ara, ur tugiḍ taɛessast-nni. Ugiɣ-tt nekk, kkreɣ-d contre, xaṭer wacu yettɛassan zzbel. Hadi ttɛassan zzbel, tout ça. Stenyan belli deg Tjini, attan 8 kilumitr i tella ɣef taddart-nneɣ deg uzaɣar. Tura wwin-tt-id ar 50 mètres daxel taddart. Ad tili tmes, ad tili uccan yessen akken ttaẓen, akken ad ilin tout ça, ad nekkni akken tiyita. Ṣafi, ɛla ḥsab-ik ur ilaq ara ad ḍeggren ar din. Acu ur ilaq ara. Pas normal. Ilaq ad yili lḥel, ihi. Amek ara nexdem? Ilaq ad yili lḥel. Atan Racid, Nekk ur d-qqareɣ ara. Non, yella wacu ad wayeḍ ɣef ixdem ayagi. Ad ten-iɛin Rebbi, d ayen yelhan. D ayen yelhan, d ayen yelhan. Ini-asen-id kra umeslay neɣ sin iṭemmanat-agi i d-yeqqin akka d ijdiden. Ncallah ad awḍen ar lmerɣub-nsen, ayen akka bɣan ad xedmen, ncallah ad awḍen ar lmerɣub-nsen. Ncallah. Ad ten-iwafeq Rebbi lxir. Ncallah. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Atan tura kan i bdan. Ad ten-iɛin Rebbi. Déjà, akken qqaren akken, nwelleh Rebbi lxir hada. Tagi, chacun zi tewqur. Ih, xaṭer les symboles n taddart d timeqbert, d lǧameɛ, d tajmaɛt, d tala, d iberdan, ad izdigen. Lxedma ikumasin ilaq ad tfak, ur tesɛi ara tamnaṣeft. Ad tfak. Xaṭer ṭṭman ad yas nniḍen ur ttkemmilen ara, parce que nesɛa tagini. Ma tt-xedmen akka, ad tt-ǧǧen pari uzan, tami tagini, ilaq ad tkemmel. Ilaq lḥaǧa ad txedmeḍ, ilaq ad tt-tfakeḍ. Lḥaṣun, ad irḥem Rebbi merra gad iḍiqen dagi, yeg Rebbi iɣsan-nsen lǧennet, ncallah. Ad irḥem Rebbi merra. Tanemmirt-nwen i kunwi. Ad d-neǧǧ awal, skud ur nezdiɣ akal, ur nezdiɣ akal, ur nezdiɣ akal. Azul fell-ak, a Ɛli. Azul fell-ak, a Muḥend. Ass-agi d tagnit ufiɣ-k-id dagi. Bɣiɣ ad d-thedreḍ ɣef le comité de village, atan tuɣal yiwet d tajdiṭ, 2021. Xedmen-d kra les projets akkenni, normalement lhan, ad n-yewfeq Rebbi lxir. D acu n wawal ara sen-d-tiniḍ? Bon, tamezwarut, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Muḥend, imi d-tefkiḍ akka leqder-inek, tanemmirt-inek. Bon, nekk ad d-iniɣ tamezwarut, taddart-nneɣ nettmenni merra toujours, ncallah, ad tqeɛɛed, am kunwi, am tiziri merra n Leqbayel. Bon, les comités merra iɛeddan, ad sen-yefk Rebbi tazmert d ṣṣeḥḥa, ad ḍeggren iman-nsen, xedmen ayen imi zemren, kul yiwen ixdem lmeǧhud-ines, tamussni-ines. Donc, ad nɛin Rebbi, wigi diɣen, ɣef wakken nettwali akken, ncallah, tranquille, myussanen wway-gar-asen, imektiyen i taddart, c'est des jeunes, u sɛan, yeɛni, asirem, ncallah, dagi ɣer taddart. Kra, ad xedmen ṣṣur. Oui, oui, voilà, oui. Yella wayeḍ diɣenni, les décharges publiques-agi, xaṭer tawennaḍt-agi twalaḍ tefsi, tiwwura. Tiwwura, ouais. Donc, ma xedmen snat-agi, icebba ya Rebbi, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Atan xedmen abrid, ad ɛiwden abrid, wagi, impraticable, wagi xedmen akka imezwura, ɛla kulli ḥal, xedmen ayen mi zemren. Tamussni-nsen, ouais. Tamussni-nsen, ur yerri yesɛa ara ɣaleb. Ad tt-id-ɛiwden akken ara ttawin, u llan wiyaḍ diɣen qqaren-ak belli la décharge-inu ur tlaq ara dihin, toujours d imezdaɣ n taddart. Ur neẓri ara amek ara nexdem. Ara nerr zzebya-agi-nneɣ, d acu ara d-tiniḍ? Bon, tamezwarut, en tout cas, le comité bac ad yerréussi, ilaq ad yesɛu afus s iɛeggalen n taddart. Axaṭer ma tesɛiḍ ara la confiance d imezdaɣ n taddart, jamais ad terréussiḍ. Kečči ad tiliḍ i tama, nutni ad ilin i tama. Yettsemma tella une réconciliation d tamezwarut. Voilà, ilaq ad tili tdukli, ilaq ad tili umsefham n wakal-asen merra iɛeggalen-agi n taddart. Le comité ad d-yesmeḥ s les éléments n taddart merra, lɣaci n taddart. Lɣaci n taddart, ilaq ad qadren diɣ le comité-nni, axaṭer acu ara yexdem la force n le comité d taddart. Axaṭer tzemreḍ ad d-teɣreḍ, azekka ur k-id-tteffɣen ara. Donc, a wi yufan Rebbi, ilaq ad tili la confiance gar-aneɣ, tagi d tamezwarut. Axi meqqar ad ilin 51%. Ilaq ad tili am zik. Akken d-nufa lejdud-nneɣ, i nsell i lejdud-nneɣ, parce que ur d-nelḥiq ara, mi nsell i lejdud-nneɣ, akka i tt-id-ǧǧan. Donc, a wi yufan Rebbi, ilaq ad tili la confiance gar le comité akked iɛeggalen n taddart. Ur ilaq ara wa ad ixeddem da i lǧiha, yiwen i lǧiha. Tis snat, nniḍ-iyi-d ɣef tmeqbert-inna, imi qqaren akka Sidi Musa. D ṣṣeḥ, Sidi Musa tura teččur. Akken nettwali aṭas i yettmaten, surtout tineggura-agi-nni. Donc, tamezwarut, nekk ad rreɣ tajmilt tameqqrant i wid i d-isdexlen merra iger-nni n tamayin, à l'extension n Sidi Musa tameqbert. Donc, wigi-nni, ad sen-ibarek Rebbi, i wid i d-ifkan akka iger-nni-nni, u surtout, surtout, axxam n At Ɛacur, parce que nutni i d-fkan dihin ssiṭ amur ameqqran. Donc, win Sidi Musa d ṣṣeḥ, parce que Sidi Musa ilaq ad yesɛu abrid ukeṛṛus. Ilaq ad s-id-iḍwer abrid ukeṛṛus, ad yili uxxam i as-d-rran lɣaci. Ad xedmen les sanitaires. Les sanitaires. Les sanitaires-agi nniɣ-tt-id nekki, ɛeddan 10 snin i tt-id-nniɣ, malheureusement ur smeḥsen ara. Ama d l'éclairage n tmeqbert, nniɣ-tt-id en pleine assemblée. Atan d l'éclairage xedmen-t, les sanitaires, ncallah atan yewweḍ-d wass-is. Ad nexdem axxam ameqqran dihin, ad yili lmerḥum ama yehwa, ad ẓran lɣaci, ad as-d-rrayen, ad nettaǧǧa dduzan-nneɣ dinna, ad ilin dinaten. C'est un magasin n dduzan merra, ad ilint les sanitaires dinna. En même temps, ad tili l'extension-nni, ad yili uɣayad ad tt-id-yezzi merra s ssik, ad yebnu, ad ixdem zik, ad tt-icbeḥ, parce que wihin d axxam aneggaru-nneɣ. Ad nruḥ akk ar dihin. Ahil-ines ifuk. Donc wihin, tracé-int atan bdant. Nekkni taddart atan tefka-d tamgerḍ-is. Atan wagi bdant dayen. Taddart tefka-d tamgerḍ-is, ass n lǧemɛa-nni iɛeddan, nekk xedmeɣ dagi ar lǧemɛa, après ruḥeɣ xedmeɣ dihin, ufiɣ Allah ibarek les jeunes, ad iḥrez Rebbi. Ad iḥrez Rebbi les jeunes, ɛeddan 120 les jeunes, Allah ibarek Rebbi ma sneɣ-ten. Yeɛni taddart-nneɣ. Ɛeddan 120 les jeunes i ixeddmen dihin, Allah ibarek. Tura nniɣ-ak-id. Abrid-agi d-tenniḍ akka, semḥ-iyi, Muḥend, abrid-agi d-tenniḍ akka, d ṣṣeḥ, abrid-agi knin-as, c'est une descente. Déjà, ad tṣubbeḍ s uqejjar, déjà yuɛer. Ad nɛemmed akallun. Imagine-toi, ad iṣubb utraktur dagi s la charge. Donc, tzemreḍ ad tqeyyeḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ un accident, Rebbi ur ttqeddir ara, ad teḍru twaɣit dihin. Donc, abrid-agi ad xedmen akka tima teɛrusin-a s wadda, d ḥaǧa yelhan. D ḥaǧa yelhan, ubrid sihin, ad yettɛedday utraktur, ad yettḍeggir, d ḥaǧa yelhan. Hada. Tura, puisque kečč tettakeḍ tiktiwin-inek, mačči obligé ad tent-ixdem yiwen, mais toujours laqent tektiwin. Yella kra n tekti i tesɛiḍ nniḍen, ad tt-id-tiniḍ? Wallah, akka d-nṣaṣ Muḥend, akka ttmenniɣ taddart-iw. C'est normal, taddart-iw, nekk bɣiɣ ad tecbeḥ am nekki, am Leqbayel, kul yiwen yebɣa ad tecbeḥ taddart-is. Nekk, deg wasmi d-kkreɣ mecṭuḥeɣ, mkullec-agi, ḥemmleɣ taddart-iw. Tfehmeḍ? J'ai participé à aṭas n leḥwayeǧ i ttikiɣ, ama l'équipe de football, ama le club de jeunes n Teẓrut, ama aṭas, yeɛni, i participé. Nekk lḥaǧa tamezwarut i yeṭṭfen aqerruy-iw, nekk l'école du soir, leqraya. Parce que d tin akk i d ṣṣeḥ. Ma ɣran warrac-nneɣ, ama d arrac, ama d tiqcicin, d widak-nni i d la base. Donc, nekk amer ttafeɣ, d ayen i ssarameɣ, d ayen i ttmenniɣ, les comités-agi-nni, ilaq ad xeẓren leqraya. Semḥ-iyi kan Muḥend, ad xeẓren leqraya. D acu n leqraya? A wi yufan Rebbi, septembre neɣ octobre, ilaq ad yili les cours de soutien. Win i izemren ad iɛawen, ad ixelleṣ. Allah ibarek, ma ulac d taddart neɣ d win ad d-iṣedqen. Aql-aɣ nella dagi, subḥanak Allah, ad ɣ-id-ɣren kan. Ad ɣ-id-ɣren, on est prêt, ad nxelleṣ lecyax-agi, lḥemdullah, nesɛa lecyax, tura la plupart akk retraités. Ad xedmen am zik. Zik, zik, ruḥ, cfiɣ, atan win, qrib ad cfiɣ, am ass-agi, nekk d agrud, cfiɣ. Win atan, Meẓwan Muḥend. Aḥeqq Rebbi, ad d-itteddu d igerdan-agi, ayama d ixxamen, surtout tiqcicin. Ad tt-ssawaḍen ayama d axxam, bac ad ɣren deg yiḍ. D ṣṣeḥ-aya, mais ayen yezwaren aya akk. Non, ayen yezwaren akin, surtout d ayen i f-id-nehder akka. Cours de soutien, wagi d amezwaru. Oui, oui, la décharge. Semḥ-iyi kan. La décharge-agi-nni. Ma ulac anda ad ggren lɣaci, lekwaɣeḍ-nsen, les poubelles-nsen, lesfya-nsen, akk merra, amek i Tura nekkni aql-aɣ newwi-d, déjà newwi-d le prix-agi-nni, le village plus propre. A wi yufan Rebbi, yeqqas ad d-nṣegger la poubelle. Ah, d ṣṣeḥ. Tura d tamezwarut. Newwi-d timacinin-agi, newwi-d timacinin. Ilaq ad tt-xedment. Ilaq ad tt-xedment. Ah, d ṣṣeḥ. Donc, d tigi d timezwura. Donc, tigi d timezwura, axaṭer déjà, imezwura-nneɣ, imezwura-nneɣ, imezwura-nneɣ. Déjà, ad xedmen agudi, leɣbar, ad xedmen aḍummu-agi-nni, i wesɣ-agi merra. Déjà, tura, ur ɣrin ara, ur ɣrin ara. Tura ad k-d-rnuɣ tuttra nniḍen, puisque mačči d iqraya diri, neɣ Ḥanafi At Musa, ad t-idker Rebbi s lxir, ad n-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, lḥasun merra iɣriben-nneɣ. Yefka-d yiwet akkenni n tikti, yenna-as ad nɛiwed i uxxam-in anda ttnejmaɛen akka ibelluḍ, ad t-xedmen i leqraya, ad t-xedmen maison de jeunes, i tmeɣriwin. Ur diri ara. D ayen yelhan. D ayen ḥaǧa yelhan, ad tt-id-tigi, ad tt-id-tini. Wagi c'est un projet yelha mliḥ. Mais ilaq ad nezwir i tigi i yebdan akka ǧǧan-tent. Ilaq ad tent-nkemmel. Akka mi hina i d-qqareḍ akka ibelluḍen, sbyin imacinen-inna, akka lɣaci ad ẓren anda ad ttḍeggiren. Tagi d tamezwarut. Tura ad k-d-iniɣ tuttra nniḍen. Les immigrés-agi-nneɣ i k-d-nniɣ akka, ad d-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Ttaken-d idrimen, ttaken-d tadrimt i taddart. Ilaq ad d-afen anda tt-xedmen. Idrimen-agi d-ttaken akka mačči d aḍeggar ad ten-nettḍeggir. Ilaq ad d-afen anida ruḥen. D acu ara d-tiniḍ? D ṣṣeḥ, les jeunes-agi, ad tḥarab Rebbi fell-asen, ncallah ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, ad ttruḥen ar imuyan-nsen, parce que lmaɛica-nsen yelha. Ad uɣalen ar taddart-nsen. Dagi, c'est pas la peine ad uɣalen ad ɛicen dagi. Ad ɛicen dihin, ad ttruḥen dagi, d ṣṣeḥ, ad fken akka tadrimt-agi, a wi yufan Rebbi, ḥaǧa concret. Ḥaǧa concret, axaṭer les jeunes-agi-nni, d wigi i d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wagi c'est la colonne vertébrale n taddart. Axaṭer d wigi i d-ttfinansinin taddart, les projets-agi-nni. Nekk ḥaǧa tamezwarut akka ttwaliɣ, malgré Nekni, taddart-nneɣ, tettiki di la commune Buzgan. Donc, nesɛa lḥeqq-nneɣ ad d-nawi aman-agi n zik Uḍerḍar, ad nawi la part-nneɣ, ad d-nawi aman-agi daɣen asma ad d-taweḍ Ticiḥaft-agi diɣen. Par exemple. Tigini, yaq ad yint, yaq-nneɣ, win nekni d lḥeqq-nneɣ. Am taddart-nneɣ, am tudrin-nneɣ merra n Buzgan. Mačči aman-agi n zik ad tawint kan rebɛa tudrin, aman-agi Uzaɣar ad tawin rebɛa tudrin, nekni aql-aɣ ad nettxezzir kan mebɛid. Xaṭer aman n tudert, aman n tudert. C'est la chose de la vie. Tagi d tamezwarut. Donc, aman n zik, aman n Ticiḥaft, nekni, yaq nekni ad nawi la part-nneɣ. Tis snat diɣen, aman idrimen-agi ttaken akka les immigrés. Nekk d acu i ssarameɣ, nekk d acu i ttmenniɣ, a wi yufan Rebbi, s'il faut ad nexdem yiwen lbir nniḍen diɣen, deg udrar, forage nniḍen, yaq ad nexdem. S idrimen-agi diɣen ad d-ceɛlen akka les immigrés. Ama d forage, ama d les pompes-nni, ama d trisiti, ama kullec, aman-agi, c'est vital. Lmuhim, ilaq ad d-afen amkan anda ruḥen. Exactement, ilaq ad d-afen. Tis snat, akka tacemmaɛt-agi diɣen, tacemmaɛt-agi diɣen, ilaq ad tt-nɛiwed. Ilaq ad tseqqef, ilaq ad tewsiɛ. Tfehmeḍ, ilaq ad tewsiɛ parce que meẓẓiyet. La place. La place-agi, ma akka axxam-agi ad tqas-ik di la salle, personnellement, yiwen am nekki. Axaṭer wagi d axxam n lejdud. Surtout axxam-agi ad tqasi, nekk ur d-cfiɣ ara, mi ɛeddan Iṛumyen dihi, c'est un foyer. Un foyer dagi i xeddmen Iṛumyen. Fehmeɣ. A wi yufan, nekk, yiwen am nekki, nekk ur ḥdireɣ ara dagi, l'Assemblée nationale. Umi qad yetfken. A wi yufan, umi qad yetfken, ad yeqqim taddart. Donc, teḥwaǧ i taddart. Ad yeffeɣ le restaurant, ad yeqqim taddart. Tfehmeḍ-iyi? Ilaq ara ad ihuz. Ilaq ad ihuz, ad nerr azal l'histoire. Ad nadi ixxamen ad nejber tura, ad nerr-azil, dayen. Voilà. Sseɣyin ixxamen-nni, wwin-ten, rran-ten d iɣuyad, rran-ten d iɣuyad, iga taddart-nneɣ, wwin-d adɣar-nni, xedmen-t d aɣyad, tama l'histoire-nni Umejbar, rrazin-tt. Nekk, je suis contre, i yella deg tmurt Umejbar. Lliɣ dinna, am teqqar tura laṣel-nneɣ dinna, iban-d. Donc, voilà. C'est un musée. Abrid lḥara-agi, abrid lḥara-agi. Ana xedmeɣ ssiman, mačči d tibyaḍin, ama xedmeɣ d tibyaḍin. Axxam-agi, atan yiwen d axxam-nneɣ, atan yeɣyi. Allah ɣaleb, lebna anda nniḍen, yeɣyi. On va les restaurer. Ad iɣayen. Par exemple, taddart n At Lqayed. Lǧiha-inna, Iwaḍiyen. At Lqayed-nni diɣen dinna, nnig Iɣẓer Meqqran. Akk Iɣran. Win diɣen taddart-nni, atan non protégé. Restaurer ixxamen. Bien. Atan tawwurt. Tuddar n Leqbayel akk, ils ont restauré. Mačči merra, mačči merra, mačči akk, mačči merra, au moins, yaqen restauration, drus. Aṭas n tuddar i nxeẓẓer, nufa même iberdan xedmen-asen la pierre noire. La pierre-nni, la pierre noire, non. La pierre noire. Llan wid ixedmen tibyaḍin-nni. Mais ça marche pas, txedmeḍ tibyaḍin-agi n zik. Autrement, la pierre noire neɣ abiṭun-agi-nni, ça colle pas avec l'architecture n zik. Yekteb. Amek ara terseḍ acostume, ad txedmeḍ ṣṣebbaḍ n sécurité. Yekteb. Tura ɛyi, aṭas, yeɛni, i iruḥen, aṭas i nessexṣar. Ouais, bien sûr, inek. Xaṭer aya win ur nxeddem ara, ur nessexṣar ara. Voilà. Kif win ixeddmen yessexṣar, ma yettkuriji. Voilà. Tura atan, smeḥt-iyi, atan uya d lǧameɛ. Oui. Wala dɣa gren-t-id, xedmen, axaṭer tura, inat, les symboles n taddart. D timeqbert, tajmaɛt, d lǧameɛ, tala, tajmaɛt, tala, d iberdan. D wigi les symboles, ma gerrzen wigi i taddart, c'est que wid tt-izedɣen gerrzen. D ṣṣeḥ. Ma yella wigi xeṣren, c'est que diri ula d nekkni, l'image, wigi l'image n taddart. Donc, ma yella nerrivi nexdem-d wigi, ad nesɛu l'image d'abord. Akka ma k-id-qqareḍ akka tura, wigi dayen xedmen-ten, Allah ɣaleb. Nekk aqabel, justement, ad kemmleɣ deg wawal-ik, ass-nni ad d-nɛyu, ma yella lkumiti-agi nxedmeɣ dihin a Sidi Musa Tmeqbert, tella dinna taya. Qqaren-as taya lejdid. Tella. Aba taya-nni teqqel d abrid. Rrumbi-tt. Rrumbi-tt teqqel d abrid. Nniɣ-as dagi, nniɣ-as a wid ma hdaken Rebbi, nniɣ-as ilaq ad tt-id-nessekfel. Ilaq ad tt-id-nerr, ad ig Rebbi ncallah kan akka, d tabbaṣant tamecṭuḥt. Ilaq ad teqqim d taya-nni lejdid, ad s-nexdem apanu, belli d taya lejdid. Axaṭer tura dagi nezmer ad d-nini 80% n les jeunes-agi ad sen-tiniḍ taya lejdid, atan d arraw-iw, ad sen-tiniḍ taya lejdid, ur ẓrin ara anda tella. Nniɣ-ak aya, yella yiwen umeqqran nniḍen ad k-t-id-iniɣ, les comités yuɣayen tura akka imecṭuḥen-agi, i yettuɣayen tura twalaḍ. Ilaq ameslay-agi n ṭṭamen, ilaq ad t-issinen d acu-t. Ilaq ad nnejmaɛen ɣef umeslay-agi, ad issinen d acu-t ṭṭamen d'abord. Xaṭer ṭṭmana, indéterminé. Yesɛa aṭas i d-iqqnen ɣer ṭṭamen. Aṭas n tyufa i d-iqqnen ɣer ṭṭamen. Akka am Lquran tesɛa 60 ḥizeb, ṭṭamen-agi yezmer ahat double i yesɛa. Ma ad tḍemneḍ. Ṭṭamen-agi yettsemma ilaq ad t-issinen d acu. Ṭṭamen semma tamezwarut netta ṭṭamen-agi, ccɣel d aqerruy n taddart. D aqerruy n taddart. Aqerruy n taddart, aṭas akk tyufa akk cuddent-d ar ɣur-s. Ar ɣur-s, ad ẓren d acu i d ṭṭamen, i ṭṭmeɛ. Netta ad d-yerren ẓẓerb-agi i taddart. Netta ad d-iḥarben ɣef taddart. Netta ad d-irijin taddart. Netta ad yuryanti taddart. Aṭas i d-iqqnen. Netta ara yettweṣṣin akka, ncallah, ad yettweṣṣi ɣer lxir. Aṭas i d-iqqnen ar ɣur-s. Nekkini d acu i d-yenna umɣar n baba, fell-as yeɛfu Rebbi, ɣef ṭṭamen-agi fi d-tenniḍ akk-agi, yenna-yak zik, yenna-yak ama yuɣal ṭṭamen. Ṭṭamen n taddart. Yenna-yak ad d-kkren iɛeggalen-nni n taddart ma nejmaɛen, par exemple, d adrum-nwen. Tfehmeḍ? Kunwi ara yuɣalen ad teṭṭfem aseggas-nwen. Mačči d kunwi ara d-ifken ṭṭamen. D taddart ad walin yiwen ixeddmen axxam-is. Voilà. Ixeddmen axxam-is, tranquille, sérieux, mkullec-agi, ad telha d warraw-is. Yenna-yak ad ɛermen fell-as, ass-nni kečč ara yuɣalen ṭṭamen. Yenna-yak netta d ṣṣeḥ, axaṭer ṭṭamen mačči d ḥaǧa isehlen. C'est une charge tameqqrant. Bien sûr. C'est une responsabilité. As-yini kuzma, as-yini ha-tt-an ccariɛa, d tacariɛt i ttaken zik. As-yini ha-tt-an ccariɛa, ḍebber aqerruy-ik. Netta mi ara d-ixdem lkumiti-agi, tura yexdem. Yenna-yak asmi ara ifak aseggas-nni, acu d-iqqar baba fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yak ad d-teṭṭef tacariɛt-nni. Yenna-yak as-yini ha-tt-an taddart ccariɛt. Yenna-yas aḥeqq Rebbi, ama truḥ ara duru sɣur-i ar ccariɛt-inna, ur d-truḥ duru i ccariɛt-inna ar lexriṭ-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yenna-yak ad d-iṭṭef, ad iger afus-is ar lǧib, ad d-yefk ddeɛwa lxir i taddart, ad ddeɛwa lxir, semḥet-iyi ma yella kra, yeɛni, yecḍeɣ. Akka i tura d-qqaren. Imecṭuḥen-agi, arraw-nneɣ, ɛla kulli ḥal d arraw-nneɣ tura, ttɣawalen, ttazzalen, ur ẓrin ara anda rekḍen. Lameɛna wid meqqren, ssnen iberdan. Ilaq ad seqsayen wid meqqren. Ilaq ad seqsayen. Wigi meqqren akkagi, ḥaca ɛiwen ara ɛiwnen. Nekkni zik, nekker-d dayen teẓriḍ, nettqadar mliḥ imeqqranen. Is kun nessin ara ḥaǧa, ad sen-nini. Ad sen-nini umeqqran. Ad sen-nini umeqqran. Ur nxeddem ara ḥwayeǧ weḥd-neɣ kan akka. Nezmer neɣleḍ. Ad neɣleḍ, sûr. Ih, ad neɣleḍ. Donc, ilaq, yettsemma, ilaq ad seqsayen bac ad ngerrez akk. Win yesɛan kra n tikta, ad tt-id-yini. D ṣṣeḥ, netta lkumiti yaqed les jeunes. Axaṭer d wigi i yeɣran. D wigi akk tura, les associations akk i iḥekmen tuddar. Obama 45 sna yeḥkem Marikan, yeḥkem ddunit. Voilà. Donc, d les jeunes-agi, d wigi ara, d wigi i ṭṭmeɛna, d wigi i yeɣran, d wigi i yessnen leqwanen, i yessnen merra amek ara lḥun. D acu? Ccwar ilaq toujours ad ǧǧuɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zemren ad xedmen ḥaǧa, ad ruḥen ad ciwren imɣaren-nni. D aya kan. Yezmer ad d-afen, ad ten-ɛiwnen, ad sen-inin ur ilaq ara waya. C'est un plus. C'est un plus. Tfehmeḍ? Anda ad txedmeḍ, par exemple, lmakla, ad s-ternuḍ aɛeqqa lemleḥ. Voilà. Hata. Tura ad newweḍ-d ar taggara. Ass nniḍen, ncallah, ad nkemmel. D acu ara sen-tiniḍ i lkumiti-agi? D acu ara d-tiniḍ i lkumiti-agi? Bon, d acu ara d-iniɣ i lkumiti-agi-nni, ad ken-iwefeq Rebbi, ncallah, ɣer lxir. Ncallah, les projets d-xedmen-agi-nni, ncallah, yeɛni, au moins ad réalisin au moins 70%, ncallah, 100%. Mais meqqar kan 70%, wid ad d-yeqqimen diɣen, ad kemmlen. D acu ara wen-nini kan, ilaq ad tili la confiance. Ilaq ad tili la communication, ama d iɛeggalen n taddart, ama gar-awen. Ilaq ad ɛerḍen amek ara xedmen la réconciliation. Ouais, la confiance, la communication, tfehmeḍ? Surtout, ad tili la coordination gar-asen. Voilà. Donc, d acu ara d-tiniḍ diɣen i iɣriben-agi-nneɣ? Iɣriben, acu ara s-d-iniɣ, ad sen-nefk Rebbi tazmert, ṣṣeḥḥa. Ncallah ad ttḥadaren iman-nsen ɣef Covid-19-agi-nni. Amezwaru ilaq ad ḥadren iman-nsen. Ncallah ad yekkes ddɣel ad ẓren imawlan-nsen, u d imawlan-nsen ad xaqen fell-asen. Nettmenni-asen tazmert, lǧehd ameqqran. Ncallah ad awḍen akk wayen ssaramen. Ayen ttmennin, ncallah ad t-awḍen. D acu ara d-tiniḍ i les générations-agi i yellan akka berra, 80% ur ttnejmaɛen, ur ttruḥun ar lxedma n taddart. Ad sen-nini ad d-yehdu Rebbi merra, ncallah. ad ɣ-id-ihdu Rebbi. Voilà. Ma ad ɣ-id-ihdu Rebbi. Illa wanda yecceḍ yiwen, mais ncallah ad ɣ-id-ihdu Rebbi merra. Ilaq ad ɛelmen, ilaq ad wten amek ara ẓren acuɣer ur d-ttruḥun ara i lɣaci. Tagi d taddart-nneɣ, tagi d taddart-nneɣ. Tagi d la communication, tagi akk i ṣṣeḥ, la communication. Yal yiwen s uxxam-is i taddart-agi. Axaṭer ma ur xedmeḍ ara axxam-ik, mačči kan iruḥen ad xedmeɣ axxam-ik. Voilà. D kečč ara t-ixedmen. D kečč ara t-ixedmen. Vraiment. Donc, taddart-agi d axxam-nneɣ. D axxam-nneɣ, ma ur tt-nexdim ara. Ma ur tt-nexdim ara. Donc, bac ad tt-nexdem, ilaq ad ndaki akk ar dagi, ilaq ad texdem. Kul ma d-ifk tikti-ines, kul ma d-ifk iɣallen-ines, kul ma d-ifk lǧehd-ines. S'il faut, akin ɣer s axxam. Ih, ɣer taddart-agi, amek ara tt-nexdem. Ilaq ṭṭmana, ilaq ṭṭmana ara iḍemnen, ilaq ad yesɛu 51%. Tigi la communication. Ma tella la communication, la confiance, tfehmeḍ, ad txedmeḍ kullec. Mais ma ulac, ça y est. N taggara. Awal-iw n taggara, ncallah taddart Teẓrut ad tuɣal toujours zik, am zik, toujours tufrar-d sufella. Voilà. Ama d imezwura neɣ ama d les jeunes-agi-nni, toujours Taẓrut d tamezwarut. Tfehmeḍ? Ad ɣ-icebbeḥ Rebbi. Ncallah ad ɣ-iwefeq lbaraka. Kra yellan d tikti i iɛeddan akka, syagi ad truḥ. Ncallah ad truḥ, voilà. Ncallah ad tkemmel kan. Ad yekkes Rebbi, ncallah nneḥs deg wulawen, ncallah ad naweḍ ar wayen nessaram. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛli. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ṣaḥit a Muḥend. Merci beaucoup.